Overload. Magkano yung overload? 120 po. 120. Yes po. So pwedeng mix, pwedeng makapal, pwedeng manipis yung noodles. Apo. So pwedeng mag-request yun, no? Apo. Pag gusto ng customer. Then, lalagyan po natin ng chicharon powder po. Chicharon powder. Okay. Yes. And then, pusit. Pusit. Yes po. So, And then, tokwa po. tokwa po yan. Yes, tokwa. Yan, tokwa. And then, lalagyan po natin yun. Ng itlog. Ano yung buo? Opo, buo na po siya. Lalagyan po natin ng chicharon powder. Chicharon powder. Chicharon pela po pala. Pela. Pelia. Pelia. Chicharon pelia. Yan. Overload na overload talaga, ate, ah. Opo. Yan, overload nga. Napakasarap ng sauce. Yes po. And then, Wow. So, magkano na po ito, madam? 120 po. 120 pesos overload. Dito lang yan sa Noy and Josie, Palabok. Napakadami, oh. Yung